Etu Rangapahar laga rail link te ase de. Train ahi bole ase, etu karne rasta rokhai kena rakhi ase. Etia train ahi ase. Train ahi ase, sob manu sabi de. Horn baja ase, train ahi ase. Iman train par kuribole dibole karne rasta block kurina rakhi ase etia. Train par kura piche te ami khan ke bi charibo. Manu khan sob eneka stop kuri kena train par kura laga sai thaki ase. So, etu train ase de. Etu train tu Guwahati phale jala ase.